Добрай раніцы. Сёння нядзеля, прыехалі ў касцёл на святую імшу. Да и приехали в 10 часов. Так что, напэўна, спіць. Вот. І наша Ніна. Ну, я не нашла. напоўненыя ўсім, вераю і словам, і пазнаннем, усялякай стараннасцю і любоўю вашай да нас, то будзьце перапоўненыя гэтай ласкай, бо ведаеце вы ласку нашага Пана Езуса Хрыста, што Ён, хоць быў багаты, стаў бедным дзеля вас, каб вы ўзбагаціліся ягоным убоствам. Бо не пра тое гаворка, каб вы рабілі палёгку іншым, а сябе пакідалі ва ўціску, але каб была роўнасць. Цяпер ваш дастатак дапаможа іх нястачы, каб іх недастатак дапамог таксама вашай нястачы, каб была роўнасць, як напісана: хто сабраў шмат, не меў лішку, і хто мала, не меў нястачы. Гэта слова Божае. Дзякуем вам, Богу. Сённяшні урывак Евангелля своеасаблівы працяг мінулай думкі, але ў іншым ракурсе. Сёння Божае Слова паказвае нам Езуса як таго, хто пануе над натурай чалавека. У святле гэтых падзей можам паўжартам сказаць, што законы прыроды створаны дзеля таго, каб Езус мог іх парушаць. Але калі казаць сур'ёзна, то Езус ніколі не здзейсняў цудаў проста так, або каб паказаць, што ён можа штосьці, што іншым недаступна. Напэўна, ён не здзейсняў цуды толькі дзеля таго, каб прыцягнуць на сябе увагу. Цяжка пералічыць, нават немагчыма, колькі Езус здзейсніў цудаў падчас сваёй вандроўкі і навучання і за 3 гады сваёй месіянскай дзейнасці. Верагодна, было іх безліч. У апошнім вершы Евангелля паводле Яна напісана яшчэ шмат іншага, што ўчыніў Езус, але каб усё запісаць падрабязна, думаю, не змясціў бы увесь свет кніг, якія меліся б быць напісаны. Сёння мы становімся цудом, якім з'яўляецца уваскрашэнне памерлай. Калі Езус пераправіўся на другі бераг, быў з усіх бакоў акружаны шматлікім натоўпам. Да яго прыйшоў адзін з кіраўнікоў сінагогі па імені Яір і папрасіў, каб Езус аздаравіў хворую дачку, якая была пры смерці. Напэўна, Яір не толькі шукаў апошняй бэлькі ратунку, але верыў, што настаўнік з Назарэта здольны яму дапамагчы. Таму, прыціснуты бядою, падышоў да Езуса і, упаўшы да ягоных ног, папрасіў, каб Езус пайшоў разам з ім і аздаравіў хворую дачку. Калі яны былі амаль каля дома кіраўніка сінагогі, да іх падышлі людзі, кажучы, што дачка Яіра памерла. Здаецца, безвыходная сітуацыя. Але Езус звяртаецца да кіраўніка сінагогі, каб той не губляў надзеі, але верыў. І, узяўшы з сабою Петра, Якуба і Яна, а таксама бацькоў памерлай дзяўчынкі, збірае іх асобна ў пакоі, дзе гэтая дзяўчынка ляжала, і звяртаецца да яе са словамі: «Таліта кум, дзяўчынка, табе кажу, устань». Езус вяртае жыццё дачцэ кіраўніка сінагогі і зноў кажа, і зноў жа пасля таго, як 12-гадовая дзяўчынка стала хадзіць. Будзь.